bayapsang norok forester tei forest guard amjak mungo asukna bagui form fill up khalaibai khana form fill up khaimani bisingo language no Bengali hai kok borok ni bisingo kok borok no kwbang kuk select khai kana chini tripura sorok ni bisingo tei baksa to Bengali bo khaibai khana hingkai tabuk kok borok select khainai rok ni bisingo no baksa wanajagui tongbai khana je kok borogo syllabus kok borok ni syllabus so tam tongoi man forester ni je official notification to chungno 10 standard ni phainai hini simsi sawi risu aro tam topic tong abono tui sabai sukrub jak kwrui hingkai tabuk kok borok ni syllabus tam tongoi man abo baksakai ba belai no confusion tongkhana baksakai belai no wanawi tongkhana baksakai to collect khai jotono saiman tongbai khana polish tongbai khana hingkai je saimai rok bagui bo je confuse nai tong bisingo bo ta wanandi bayapsang norokno ang tini khisatia idea rinai aroni bisingo norok ni kwmangmani hai kabo doubt wngma rok no khesukle swraisa wngkhan hinui ang kha khlaio hingkai lamsago bayapsang norok no ani channel o chung tini forester tei forest guard ni job ni bagui exam rinani bagui chung kok borok syllabus no tui koklam khlailainai hingkai faide nailai no chung kok borok syllabus ni bising tam tongoi man hayakaba bo topic no tui boroni busuk phai man ang norokno khetia idea khai sairu no noro nailai faide chung pule to tongnai grammar to jeskham tongnai hingkai grammar o chung 40 yakaba 50 a bisingni bisingo mark tongoi mano hingkai kokrubai aro literature tui phai mano aro 10 rok ni phun phai mano 10 mark rok ni tei comprehension test abto tongnai no comprehension test o 10 yakaba 20 aroni bisingo phai mano tei tamo translation to tongnai no translation o bo 10 yakaba 20 yango tei 60 o kaitha miloi 60 yakaba 50 abo hairok phai manta grammar ni no kwbang kuk mark phaini hinui kha khlaio ang hingkai faide grammar khai kabo kokma o tam tongoi man chung nailai no je 10 standard ni bisingo bobo chung khopjak 10 standard mane chung class 10 jora je porimani bisingo no abo tongnai ni sajokmani abo chung 10 standard ni bisingo tam tongoi man pungmung abo sound pono hinui chung suitai tei kubuni rok hingkai pungmung manju omono pungmung no khorang manju bo hino baksa jaga onko bangla bai jano chung sondi bised nota sondi hino hingkai kokthai ni bisingo to chung word abo to ekdom tongo omo hairok synonyms antonyms jekono competitive exam o obo phan phaio SSC rok phunongdi nini TPSC rok phunongdi obo hairok phaio synonym antonyms no kongmang phil biprit shobdo rokta hingkai wasa wakhlai wasa mane prefix suffix obo hai hingkai kokthai manju no chung kokbok manju bo hino kokbok manju mane somas hinui bangla o ma porimani somas hingkai tanghalok tei sinimari amoto karok tei bibokti kokbak hingkai part of speech omono kokbak bo hino kokbak
bohino kokbak no angkai part of speech tam tong noun pronoun ambata oborok orok khobjak boinai part of speech ni je part adjective rok verb rok abohai angkai tetam tong sir suk khorok abohai khalai halok ebre kok botang sentence rok phaimano kok botang selaimani simple sentence ni negative sentence bodike tlang abohai rok negative sentence ni interrogative sentence bodike tlang abohai rok tongnai angkai kok sapilmung baise poriboton ni bangla ayakoba jeng voice change narration ni je jeng english ma pormani abohai rok to tongono tpsc rok kamangkung abohai rok phaio tpsc rok te khosor mungo tongpon mano koripong mano jeng ekote prakash man namrok omo ang norno idea kaisam tamo oroni bisingo baksa koripong mano ngatei oroni bade bo tebo oro add bongoi mano ohai te kubuni bo tongoi mano tam motamuti idea norno angri mani oroni bisingo motamuti no tongbai nai class 10 jorok to tam poriba omorong no chung to poribula angkai class 10 bisingo omorong syllabus tong angkai bayap songrok oroni bisingo o kok morong ni bisingo bobo norong ni bisi bak kabangko confuse tong ba kaham ke srai ke sisukya aborong no nor comment khaisadi ang norong no kakai apo topic wise koklam khlaina bagui saitok nai de faide kokman bade sungtai tam tongnai lena kokman bade sung kogrubai tongoi mano kogrubai mane literature bo khesuk tongmano ro aro tamo munggonang sikrong rok ni simung bongni simung oro kwbangma sikrong rok tongo sini kokborong bisingo bo borong ni simung rok phaimano ta bongni bijap rok ebore bijap upor karijak kha abohai rok Sudono Deborma borok to tongnai no Sudono Deborma Olindralal Tripura Samlal Deborma Nogendra Jomoitia Chandrakant Tomra Singh Sepali Deborma akorok umon karibo tebo tamo Sudono Tripura song ni epore Saslang Tripura song Lokhidon Mura Singh epore Norendra Deborma Robindra Kishore Deborma Noresh Chandra Deborma ako songrok class 10 to bongni simung rok no besibak angkai aro rong bising no phai e manota comprehension omoto deskin tongnai comprehension to competitive exam aboton tong tpsc borok bo hindi comprehension test o short pages nai oro pages kisa tiya don sui dinai angka pages ni bisingo sumung sungjaknai pages ni tui angkai meaning mane kwbangma nono kokmang rimano opposite meaning rok kokmang word nita mane kokthai rok ni kokmang rok epre kokmang feel abohai rok rijaknai tei grammar rok bo oroni bisingo no pages ni bisingo grammar rok bo sungjak mano waisu abohai o pages ni bisingo no grammar sungjagui mano gaboto chung grammar ayangko kaham bai porkha to kaham khai mannai sai mannai epre answer writing nono question sungnai question bisingo sungmung noi answer marinai siyoi MCQ iya phono ngui mano TPSC rok abohai rok phaio pages tongnai pages ni bisingo sungmung sungjaknai sungmung no jeng answer ma seinai 1 line 2 line abohai ke phono apte hai rok bo phaio angkai phaide comprehension pore tam tong naline translation no tam tong nai kok borok ni english ni kok borok bangla ni kok borok tolangdi abo haikai phai mano oro 20 mark ni phai mano romdi kok borok
to English ni 10 mark ni phage angkai tai English he ko Bangla ni koborok tulangmani bagai te 10 ader kon phaimano angkai oro kok butang tangsa ka rimano angkai he ka ba pura paragraph rimano paragraph riwoi o paragraph no romni kokrok bai sijak paragraph abono English o tulangdi atike pon phaimano angkai English bai kaisa paragraph sijak short paragraph o paragraph no kok borogo kok selaidi atike bo phaiman angko amono bade bo tongoi mano grammar rogo report writing kokrok bai report writing sinani angkai application ayaka ba letter sinani amo hai rogo tongoi mano aborok bo nai tonde angka khaklayo norok ano video nai kisa sakle idea mankhana tamtamo tongoi man angkai oborok no norok nainai tabkai poridi angkai grammar to ang norok saka norok nangkhangke comment khlaisadi bo topics no kaham khai clear khai bujiya o bujiya no chung koklam khailalainai norokna ang bujoknani saitoknai ani je manmate hambai tini ni bagai asung sino norok ano video no sajake ba share tai subscribe khaimano sajaya to ta khaidi angkai haina hai malai pinai hambai